Сыктывкарын бӧръя туйӧ колльӧдісны Руслан Газетиновӧс. 2010-ӧд воын сійӧ муніс армияӧ. А бӧрас шуис лоны профессиональнӧй военнӧйӧн. Служитіс Войвыв флотын подводнӧй крейсерын. Унаысь ветліс походъясӧ, сійӧс пыдди пуктісны ёрт да командиръяс. Кольӧм вося мартын доброволечӧн пырӧдчис спецоперацияӧ. Руслан Сергеевич истинный патриот. Простой парень, который оказался героем. Героем, вставшим на защиту нас с вами, наших детей и отдавшим самое дорогое, что есть у человека, жизнь. Отдал ее за победу. За други своя. Мы увековечим память Руслана Сергеевича, чтобы дети и дети наших детей знали и помнили наших ребят, которые защитили страну от новой коричневой чумы. Вечная память и вечная слава тебе, Руслан Сергеевич, и Царство тебе небесное. Республикаса юралысь юкӧ шогсӧ Руслан Газетдиновлӧн рӧдвужыскӧд.